Хәерле көн, хөрмәтле әхирәттәр. Бүген һеҙҙең янығыҙҙа тағы ла Гөлнур. Был каналға мин хәҙер айдан артык ваҡыт үтте, видео һалғаным юҡ. Тормошта төрлө хәлдәр булып китә. Беҙҙең ғүмерҙә лә, беҙҙең тормошта ла төрлө хәлдәр булды. Видео төшөрөргә кәйеф булманы тип әйтәйем инде. Башҡа төрлө уйҙар булды башта, башҡа төрлө хис-тойғолар. Шулай да тормош дауам итә һәр беребеҙгә. Алға атларға кәрәк, алға барырға кәрәк, ниндәйҙер үҙебеҙҙең маҡсатҡа, теләккә, алға табан ынтылыуға, үҙебеҙгә этәргес көс ҡайҙандыр табырға кәрәк. Шуға күрә тормош дауам итә, беҙ ҙә һеҙҙең менән алға атлайыҡ. Һәм әлбиттә, тормошта үҙебеҙгә йыуаныс бирергә шөғөлдәрҙе табайыҡ. Алдан видеоларымда әйтеп үткәйнем инде. Минең өсөн шундай шөғөлдәрҙең береһе ул ҡул эштәре. Әлбиттә, мин ҡул эштәре менән бик йыш шөғөлләнә алмайым. Шулай да буш ваҡытым булғанда шөғөлләнергә яратам. Һәм әлеге мәлдә беҙ һеҙҙең менән күбеһе ҡул эштәренән сигеү тураһында алып барабыҙ. Һәм бөгөн дә мин һеҙҙең менән сигеү тураһында һөйләшергә теләйем. Кисә мин үҙебеҙҙең район үҙәгендә Малаяҙ ауылында Бусинка магазинына ингәйнем. Әлбиттә, мин унда бары тик тәҙрәгә яңы селтәр алам тип кенә кергән инем. Әммә уның һатыусыһы Гөлнура мине бик һәйбәт белә, һәм әлбиттә минең ниндәй тауарҙар алғанлығымды белә. Шунда уҡ үҙенең яңы алып ҡайтҡан тауарҙарын тәҡдим итте. Һәм теләһәм дә, теләмәһәм дә, ҡул күҙҙән алда йүгерә тигәндәй, мин үҙемә сигеү өсөн 2 йылма һайланым. Һәм хәҙер һеҙҙең менән бергә ошо йыйылмаларҙы асып, һеҙҙең менән бергә ҡарарға теләр инек. Урыҫтар әйтмешләй, распаковка, беҙҙеңсә әйтмешләй, тауарҙарҙы асып ҡарау, тикшереү. Һәм әлбиттә, был юлы, был осраҡта мин бер үҙем генә булманым. Бына мин хәҙер һеҙгә бер йыйылманы бороп йөҙөн күрһәтәм. Әлбиттә, мин уны үҙемә тип һайлағайным, сөнки минең үҙемә ҡыңғырау сәскәләре бик ныҡ оҡшай. Әммә балалар бит хәҙер мәктәптә түгел, өйҙә, каникулда. Ғәҙәттә, уҡыған ваҡытта минең ҡыҙым өйгә һуң ғына ҡайта, сөнки ул тәүҙә гимназияла уҡый, аҙаҡ балалар сәнғәт мәктәбенә уҡырға китә. Ул бында 2 бүлектә уҡый, баян бүлегендә һәм хореография бүлегендә. Шуға күрә ул өйгә кис кенә ҡайта. Был юлы мин эштән бик һуңға ҡалманым, иртә ҡайттым һәм ҡайтып ошо йыйылмаларҙы күрһәтеү менән үк был йыйылма кемдең күҙен ҡыҙҙырҙы? Әлбиттә, минең ҡыҙымдың күҙен ҡыҙҙырҙы. Артабан мин һүҙҙе уға тапшырам. Әйҙә, ҡыҙым, үҙең һөйләп бир. Һаумыһығыҙ, минең исемем Ания. Әсәйем менән әсәйем миңә әйтәләр Әмләҡай. Миңә 10 йәш. Мин ныҡ яратмайым сигергә. Мин яратам сигеү. Мин алмаз сигеүен яратам. Менә минеке эштәрем. Был минеке, мин аны Йәй көн эшләнем? Йәй көн эшләнем. Мин аны Яҙ көнө. Яҙ көнө эшләнем. Быныһы миңә ныҡ оҡшай, быныһы ла. Быныһын Аньяҡай үҙе магазинда күреп, беҙ уны һатып алғайныҡ. Ә быныһын магазинда мин күрҙем дә, мин һатып алып ҡайтҡайным, Аньяҡай оҡшатты. Үҙе тулыһынса башҡарып сыҡты инде. Мында ҡыҙыҡай тора, сәскәләрҙе тота. Мында вис һүрәтте, шул стразалар менән эштәргә кәрәкмәй. Мында ҡыҙыҡайҙыҡы эшләпәһен һәм күлдәген генә эштәргә кәрәк. Мында единорог һәм круг, фламинго, аларҙығы вис эштәргә кәрәк. Мин аларҙы эштәнем, ул миңә оҡшай. Быныһы ла миңә оҡшай. Икеһе лә оҡшайҙар. Мин хәҙер эштәйем. Менә ҡыҙыҡай единорог менән. Мин аны только эштәргә баштаным. Ул менә шундай. Менә мин нисә эштәнем.
Адак мына ошондай хүрәт сыгайын. Хәзер мен күрһәтәм. Күрһәтегез. Менә Киреһен сөйләндер, уңайһыҙ булды. менә нинди. Иң адакта мына ошондай ҙур хүрәт килеп сығасаҡ. Бына уның размеры нисек буласаҡ тулыһынса. Әммә уны инеҡай яңы ғына башланы, уның эше әлегә күп. 20-30 сантиметр буласаҡ ул. Мынаһын алып ҡуябыҙ әлегә. Үҙең асып күрһәтәһеңме? Юҡ. Һин һорап алдың бит, үҙең күрһәт. Был сюжет миңә ныҡ оҡшаны. Мәсәйемдән һораны, мәсәйем миңә бирҙе. Рәхмәт. Күреп торабыҙ, бәхетле тыуыҡлы бул. Оҙон ғүмерле бул. Менә мында шундай ҡыңғырауҙар. Беҙ әсәй менән еләккә йөрөгәндә беҙ күргәйнек аларҙы. Мин үҙем дә йөрөгәндә тышта күргәйнем. Менә шундай улсырға тейеш, мында божья коровка. Әйләндермә. Беҙҙең Энеҡай лайк та төшөрө. Шуға күрә ул һәр ваҡытта инде вертикальная сөмкә буламы? Әйе. Ул теге буйһанын йөҙөн күрһәтеп төшә торған лайкта. Хәҙер бит инде беҙ уның менән ҡулдарҙы ғына күрһәтәбеҙ, шуға күрә ул бер аҙ ғына өйрәнеп китә алмай әлегә. Ғәфү итегеҙ. Лайкта уның 1000-дән артыҡ подписчигы бар. Унда ул бәйей. Менә шундай ҡыңғырауҙар. Мотор. Схемаһы уның артында. Менә схемаһы. Кирәйгәндер. Менә нисек мында сигергә кәрәк күрһәтелә. Нисә төҫө бар, ҡара әле. Күрәһең. 9. Сәскәләре. Япраҡтары. Мында божья коровка. Ҡуңыҙ. Төҫтәре мында ҡара. Ҡара менән ҡыҙыл. Алһыу, йәшел, төрлө төҫтәре бар. Әйе. Асып ҡарайыҡ үҙен. Каунт нинди мин белмәйем. Каунт тип әсәһе генә һөйләй. Нинди каунт мында? Ачылдыҡ. Не ул? Кривый. Мин уйлауымса 14-нсе каунттыр был. Белмәйем, ҡыйыш нителгән, ҡырҡылған. Эйе, ысынлап та бына ҡарағыҙ әле. Бының канваһы. Юҡ, ҡыйыш ҡырҡылмаған ул ҡыҙым. Ул ҡыйыш ултыртылған. Беләһеңме аны? Уны аҙаҡ сигеп бөткәндән һуң Ярар инде. йыуып үтекләһәң, кире урынына ултыртылмаймы икән ул? Белмәйем. Ярай, төҫтәрҙе күрһәтә. Әгәр ҙә теләһәң, был канваны беҙ һиңә алыштыра алабыҙ. Минең унда запаста өр-яңы канваларым ята. Ярар. Алыштырыбыҙ. Менә шундай төҫтәр, йәшел, ағыраҡ. Был Миләүшә төҫө. Алһыу, ҡыҙыл, ҡара. Төҫтәре ныҡ матур. Һиңә оҡшаймы? Әйе. Беҙҙең Әнйәҡәй быға тиклем сигеү менән бер-ике тапҡыр шөғөлләнеп ҡараны. Бер нисә шаҡмаҡ сигә, сабырлығы етмәй. Һалып ҡуя, аҙаҡтан мин күтәреп алып эшләп бөтә торғайным. Әммә ошо сәскәләрҙе Әнйәҡәй оҡшатты. Үҙем сигеп ҡарайым тип әйтте. Үҙе һүҙ ҡуҙғатҡас, һүҙендә торһон, тырышһын. Әлбиттә, мин ярҙам итәсәкмен, кәңәш бирәсәкмен, һорауҙарына яуап бирәсәкмен. Әммә үҙе һүҙе итеп әйткәс, баштан башлап, аҙағына тиклем үҙе башҡарып сығырға тейеш ул. Минең балаларға талаптарым шулай. Әйткәнһегеҙ икән, эшләгеҙ. Мин еще яңы йылға теге йылда теләгәйнем. Шундай мешок инде, нисек башҡортса була оноттом. Тоҡ. Ҡыш бабайҙыҡы. Эштәһем килгәйне. Сигеп, мин анда уже рәсем иттем. Һүрәт төшөрҙөм. Схеманы. Мин анда сигергә баштаным. Миңә анда ҙур нәҙәр. Миңә оҡшай. Мин аны бөтәмдер был йылға, был яңы йылға.
Һин миңә ярдәм итәһеңме? Тырышаң битен, ярдәм итерме? Ярар. Менә шундый сюжет матур. Һин хәзер үҙеңде кем күрһәт? Юк, һин тағы ла бер сюжетта күрһәтәм тигәйнең, оноттоңмо? Беҙ Йоҡай менән бында беҙҙең наборҙарҙы, йәғни йыйылмаларҙы бүлешеп алдыҡ. Менә вышивка крестиком яҙылған. 6+, фирмаһы Лои. Был шундай, тағы менә шундай сюжеттар бар. Беҙ менә шундай да алдыҡ. Эт менән бар, стрекоза менән бар, тағы сәскәләр менән бар. Ой, был Бесәйҙе ул. бесәй, был эт. Менә. Беҙҙә менә шундай бабочкалар менән. Күбәләк. Вышивка крестиком, набор для творчества. Асып ҡарайыҡ, ул менә шундай картонда, ҡатырғала. Мында бар Канва. Энәһе бар. Канваһы ҙур ғына. Канваһы эре күрәһеңме? Бының канваһы 10-сымы, 11-сымы аккаунту. Белмәйем. Бына. Ҙур ғына. Эре бының канваһы. Энәһе лә бар. Теге һендә вроде булмағайны. Юҡ, уныһында юҡ ине. Юҡ мында. Кирегә һалыҡтырып. Күрһәт. Төҫтәре аныҡ матур. Төҫтәре яркий. Сағыл. Мында яҙылған бабочки. Төҫтәре мында ҡара, миләүшә төҫө, күк, йәшел, алһыу. Нисек бында юғыла? Бешкән һары. Кемдер ҡыҙыл һары ти. Беҙ бәләкәйҙән бешкән һары тип һөйләп үҫтек, мин шулай тип әйтәм инде. Бәләкәйҙә шулай әйтәм. Бешкән һары тип әйтәм. Ҡыҙыл, Ҡуңыр төҫтә. ҡуңыр. Ҡуйы йәшел. Опять шундай йәшел инде һары и күк. Зәңгәр һыу. Менә шундай и схемаһы мында вроде. Мында схемаһы. Инструкция бар. Ҙур ғына. Весь русскийдан. Инструкция. Информация для взрослых. Правила работы с набором, руководство к действию. Менә схемаһы. Схемаһы ҙур. Йөрәк матрит. Әгәр дә берәйегеҙгә бына был йыйылманың схемаһы оҡшаһа, беҙгә комментарийға яҙығыҙ. Беҙ уны скан яһарбыҙ ҙа, һеҙҙең электрон почтағыҙға ебәребеҙ. Һеҙ магазинға кереп, бына ошондай канвалар магазинда һатыла, шул уҡ бусинка магазинда Гөлнурала ла һатыла. Әгәр дә һеҙ башҡа районда яки ҡалала йәшәйһегеҙ икән, унда теләһә нинди магазинға керһәгеҙ ҙә ҡул эштәре өсөн тауарҙар һатылған. Уларҙың һәр береһендә канва һатыла, эне һатыла, канва һатыла һәм әлбиттә мулины. Бына ошо мулиналарҙы төҫтәреме үҙегеҙ һатып ала алаһығыҙ. Һәм ошо сюжетты һеҙ оҡшатһағыҙ, һеҙ үҙегеҙ мулиналарҙы ҡарап, төҫтәрен тап китереп, үҙегеҙ сигеп, берәй әйберҙе биҙәй алаһығыҙ. Йәки һүрәт һымаҡ стенаға элергә мөмкин инде. Шуға күрә теләгегеҙ булһа, беҙгә комментарийҙар яҙығыҙ. Беҙ һеҙгә ярҙам итергә ихластан ризабыҙ. Biz һалабыҙ. Инструкция мында. Мулины и канва. Беҙҙең Йоҡай иң тәүҙә ҡыңғырауҙарҙы сигә. Әгәр дә сигеү уға оҡшаһа, күңеленә ятһа, шунан һуң ғына аҙаҡ был күбәләктәргә тотонасаҡ ул. Хәҙер мин үҙемдең һатып алған йыйылмамды, йәғни наборымды һеҙгә күрһәтәйем әле. Шул уҡ «Искусница» фирмаһының, бына ялтырайҙыр, әлбиттә, утҡа. Әммә мин хәҙер уны тоғонан алам. Бына ошондай сюжеты миңә бик оҡшап китте. Һәм Гөлнара үҙе лә миңә шуны тәҡдим итте. Бына күрәһегеҙме, әсәй менән сабый бала, шул тиклем матур. Мать и дитя. Хәҙер беҙ һеҙҙең менән бергә уны ҡарайбыҙ.
Бына ошондай хүрет. Комплектта Мулине, Canva, төсле схема һәм инструкция килә дип язылган. Так. Артикул 458, искусница фирмаһы, Әсә менән Сабый сюжеты. Һәм был сюжеттың, ягъни хүрәттең размеры, әгәр дә бирелгән канвала сиккәндә 15-ке 20 сантиметр якынса килеп сыга. Әгәр дә инде сигелгән шакмактар ханы буенча караһагыз, 80 шакмакка 105 шакмак килеп сыгасак. Бына уның схемаһы. Кара, монда йөрәктәр. Һәм төстәр бына күрәһегезме, йөрәктәр менән билдәләнгән. Вышивать рекомендуется нитью в 3 сложения. Эйбит. Детали, обозначенные на рисунке линиями, выполняются швом строчка нитью в 2 сложения. Ягъни, тулы шакмактарды без һеҙҙең менән 3 ҡат тип менән сигәсәкбеҙ. Бына линияларҙы, ошо һыҙыҡтарҙы без һеҙҙең менән бэкстич менән 2 ҡат еп менән сигәсәкбеҙ. Әммә мин ошо схеманы ҡарау менән минең күңелемдә һорауҙар тыуҙы. Бына ҡарағыҙ әле. Бына быныһы ҡара ҡуңыр төҫ. Быныһы ҡуңыр төҫ. Быныһы ҡуйы һөт төҫөндә. Быныһы ҡом төҫөндә. Быныһы инде һарғылт тип әйтәйек, кремовый тигән. Бына 2 төҫ бар тағыла. Берһе бежевый тигән, берһе светло-коричневый. Мин бленды тигән төшөнсәне беләм, әлбиттә, сигеүҙә. Унда бер нисә төҫлө епте бергә алып, энәгә бергә кейҙереп сигеү. Ягъни, берһе зәңгәр һыу тип әйтәйек, берһе күк төҫтә 2 епте алаһың да, энә аша бергә үткәреп, яңы төҫтәге барлыҡҡа килгән һымаҡ була инде, шулай сигәһең. Әммә беҙҙең бит бында 3 ҡат еп үткәрергә тигән. Шуның өсөн менә бында нисек алырға ул? Ярай, сигә башлағас ҡарармын, күҙ күрер. Хәҙер беҙ йыйылманың ҡалған детальдәрен ҡарайыҡ. Нинди каунт монда? Ой, мин каунттарҙы ҡыҙым әле туғансы үҙем дә белеп үтмәйем. Минеңсә 14 шикелле. Шулайыраҡ уйлайым мин. Монда яҙылмаған. Ҙур түгел әйбит. Бына ҡара. Бына схема, бына. Шуның размерында ғына. Менә һеҙгә бәлки камераға күренмәйҙер ул. Миңә, нисек әйтәйем, бынауы канваның тишектәре аша сюжет күренеп тора. Шуға күрә мин яҡынса ни размерҙа килеп сыҡҡанын күрәм. Бында бүләге лә бар да. Ҡара әле, күрәһеңме? Бына былары Мулиналар. Бында бүләге бар. Искусница вышивка бисером. Артикул ББ 039 тигән. 8 сантиметрға 8 сантиметр. Был роза сәскәһе. Бына бисер менән сигергә лә бисер өс төҫтә кәрәк. Бына йәшел, һары һәм алһыу. Иштәйбеҙме? Минең бындай ваҡ бисерым бар микән ул? Минең бисер эре генә бит әле ул. Магазиндан ҡарарбыҙ. Магазиндан ҡарап, алып, әлбиттә сигергә мөмкин. Шундай ҡаты ғына туҡыманан, бәләкәс кенә сюжет, әммә уны эшләп ҡуйһаң, ул бик матур буласаҡ. Ҡарайым әле эштәй. Тырышып ҡарарһың? Аҙаҡтан ошо сигеп бөткәс линияларынан матур ғына итеп бөгөп, сит-ситен ҡырҡып, ошо линияларынан бөгөп, матур ғына итеп бер төрлө һүрәт итергә лә мөмкин, закладка итергә лә мөмкин. Ҡарарбыҙ. Хәҙерге артығын ҡарайыҡ, бына беҙҙең Мулиналарҙы. Бына Мулиналар беҙҙең. Бында бына төп төҫтәр 1, 2, 3, 4, 5 булдымы? Әйе. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Кремовый, песочный, темно-бежевый, темно-коричневый, коричневый, светло-коричневый. Беҙҙең бында бежевый тигән төҫ кенә юҡмы? Төҫ юҡ? Бежевый тигән төҫтө бленд юҡ. Бежевый бына ошо булалыр ул.
Мына темно-бежевый булалар. Мына коричневый була инде, мына темно-коричневый. Ә менә светло-коричневый тигәнен. Мөгаен уның булын тихарга кирәк тору. Мен быны беләһегезме, кызлар? Сиккән вакытта, сюжетта, сигеп барган вакытта инде, мына төстәрдән бер-беренә күсеше нисегрәк буласак, шуннан карап эшләйсәкмен. Чөнки хәзер тиз генә карап уны әйтеп булмай, уны бит инде барыр рәссам һымак төстәрдән бер-беренә якынлыгыннан карап, һәм һүрәттең тап нинди урынына туры килгән ошо төс, шуңа карап хәл итәргә кирәк. Мулины, юк, менә бит ул, ике төстә менә ул. Буны мин башватып торам. Әйе. Менә бундай ике төсле мулины һалынган, ул безгә лампа яктылыгына күренмәй. Булды, бөтә төстәрдә бунда һалынган, кызлар. Моны башватырга кирәкмәй. Значит, менә бу темно-коричневый, менә светло-коричневый или юк, менә темно-коричневый, был коричневый, а был светло-коричневый. Шулай килеп сыга, Шулай килеп сыга. Все булды. Аңланык. Так. Кызлар, онда әнекәй һезгә тагыла нәмәләр күрһәтергә теләй. Мин һүзе уга бирәм дә үзем ошо наборда йыйып куяйм. Күрәт. Миндә монда берәү сигәү бар. Аңа нисәгә сигән? Нисәгәү? Аны миңа әсәем менән атайым бүләк иттеләр. Әллә туган көненә, әллә болай гына. Монда ул бисер һәм паетка. Монда шундый бисәй. Миндә коробкаһы минеке комнатала. Шуңа монда менә шулай гына күрһәтелә. Монда мен бабочканы уже иштәнем. Күбәләкте. Бисәй монда. Мин аны давно иштә башлагайным. Әллә иштә бетмәдем әле. Мин аны кәтәйгә кергәндә, кәтәй миңа ярдәм итә, мин үзем сигәм. Кәтәй телевизор карай, мин монда утырам и эштәйм. Монда менә шундый бисерләр бар, паеткалар. Һәм менә шундый еп специальный. Махсус. Монда еп өсәү вроде. И менә шунда миндә алар яталар вис. Паеткалар, ептәр, бисерләр. Миңа ул охшай. Ул миндә коробкала ята. Бесәйдән тулыһынса һүрәте коробканың тышына унда төшерелгән. Но аның коробкаһы зур, кумтаһы. Шуңа күрә әнекәйгә үзенә күсереп йөртергә уңайлы булһын дип, без аны бәләкәйрәк кумтага күсереп салгайнык. Менә унда коелган бер-ике төймә. Шәйәрә. Югалып әрәм булмаһын. Тогда син үзеңдекен күрһәтәбез. Так, кызлар, безнең һөйләшү бик озакка китте. Хәзер мин үземнең алган яңа набордарым турында һеҙгә һөйләп китәм дә шәп-шәп кенә. Һеҙҙе артыҡ йонсотмайыҡ. Әлеге алган сюжеттарымдан башка минең әле булган процесстарым бар, кызлар. Әмма мин улардан әлегә тик береһен генә алып барам, чөнки бына мин үземә максат куйганмын, ошо процессты тамамламайынса башка береһенә лә тотынмайым дип. Шул процессымды тамамлагандан һуң гына мин башкаларын дәвам итәсәкмен, әле башланган процесстарымды сигеп бөтәсәкмен, шуннан һуң гына башкаларын башлаячакмын. Мин бына үзем һүз бирдем, 3 процесстан да күбрәк булмаһын, артмаһын дип. Күңел бик каты елкенгән сактарда максимум 5 дип инде. Әлегә менә минең алып барган эшем улар 4. Өсәүһен мин ситкә халып куйганмын һәм әлегә тик береһе менән генә булашам. Үзегез аңлап торасыздар. Буга тиклем эштәр һәр вакыт күп булды һәм сигергә вакыт кис кенә вакыт бар. Унда ла күп түгел, 1 сәгать самаһы, кайһы вакыт 1 сәгатьтән дә азрак дигәндәй.
Һәм шуға күрә сюжет әлбиттә акрын гына онда барлыкка килә, пайда була дигәндәй. Шулай да нимә тидер әле, акрын барган барыбер үз эшен башкарып сыккан тидер. Шуға күрә акрын булса ла башкарайык. Дальше будешь. Әйе. Әмма уга карамастан бана төрле интернет-магазиннарда карап утырган сакта күңел елкенә бит әле ул. Шуңа күрә мин үземә шундай сюжеттарда яздырып алгайным. Әлбиттә уларның кайберләре бик тиз килде, кайберләре бик озак килде. Шулай да һезгә күрһәтеп китәм әле. Мин һезгә Россия фирмаларының сюжеттарын алдагы сыгарылышларымда күрһәткәнем инде. Булары минең Кытай итештерүчеләреннән яздырып алган сюжеттарым. Бана ошо ике сюжетты мин ейкене яздырып алгайным. Улар миңа бик озак килделәр. Улар Кытайдан киткәндәрен мин бит инде күреп тордым уларның. Почта тревы буенча уларның юлын күзәтеп була. Россия почтасы сайтында үзегез белеп торасыз. Иң тәүдә AliExpress'тан үзенең сайтыннан карайһың, адактан Россия почтасының сайтыннан карайһың. Бына улар сителдән киләләр, Россиягә тиклем. Адак Россиягә килгәс, товар прибыл в страну назначения дип сыгала, и шуның юк булалар алар. Адак Россиягә килгәндәренә 2 айдан вакыт үткәс, ниһаять безнең почта бүлекчәсенә тиклем килеп иттеләр. Мин онда почта кызларын ялкытып беттем инде уларга йөреп. Мәйтәм, миңа Кытайдан посылка булманымы, миңа Кытайдан бер конверт килмәнеме дип. Һәм ниһаять улар килделәр. Хәзер мин һеҙгә асып күрһәтәм, кызлар. Карамында 14-нче каунт язылган. Кросс-стич, кайт, кит язылган. Кросс-стич, кит. Кросс-стич. Вышивка дигәндә аңлата кайт нәмәкәй ул менә. Аңлатып. Мин инглиз телен белмәйм, кызлар. Мин бөтенләй сит телләрен өйрәнмәгәнмен. Шуңа зинһар гафу итегез. Рус телен генә беләм. Русча беләм, башкортча беләм, татарча беләм. Немецә генә. Адына немецә. Бына схемаһы ниндәй зур. Ниндәй зур. Эре, уңайлы. Кайда менә моныка? Бана уңайлы, бик уңайлы. Мына төстәрнең билдәлеше ул менә бунда язылган. Күрәһегезме? Мин алагайным, ул бәләкәс кенә булачак. Булар тулыһынса тик шакмак менән генә сигелә торган сюжет. Күрәһегезме? Мин шулай дип уйлыйм инде. Кайһы вакыт мин Бараз шикләнеп китһәм, менә шундай инглиз телендә язылган бер нәмәләрне аңламаенча, мин шуларны фото итеп төшерәм дә улыма ебәрәм, улы улыма. Ул безнең ситкалыла укуда, әмма ул инглиз телен һәйбәт белә. Адак ул миңа ошо текстты тәрҗемә итеп рус теленә кирегә ебәрә инде. Бына карагыз. Бына минең уйлавымча был бына ептернең номеры, ох, төстәрнең матурлыгы. Ах, матур. Аха, матур. Төстәре күп. Кара нинди матур. 27 төс. Бәләкәй генә сюжетка 27 төс. Шул тиклем матур. Ага, ап-ак. Так. Мәсәлән, беренче номер, әйбет, беренче номер. Бына уның схемалагы символы. 14-нче каунтта был еп менән 2 кат еп менән сиергә дип атала был. Һәм язгандар инде был мулины ептәре DMC фирмаһыныкы дип. Бана бундагы плашкалагы номерлары 1-2-3-4 кенә булһа, карта цветов DMC дигән ни бар? Альбом бар. Ул бана шундай альбом, шунда һәрбер төстең мулинаһы беркетелгән һәм уның төсе язылган. Һәм бuna ошо карта цветов DMC буенча, бuna тап ошо мулинаның төсе, унда 340-нчы номер астында килә. Һәм һәрбер номер шулай. Мин шәп-шәп кенә һөйләргә тырышырмын, кызлар. Зинһар гафу итегез, чөнки һезнең вакытыгызды күп алам. О, менә бундай 2 эне бар, күрәһегезме? Әнә 2. Кытайдар һәр вакыт шулай 2-беҙе һала, чөнки берһен запаска һалалар улар, монда сүп япышкәнен. Так, канваһы ситләтелгән, күрәһегезме? Бик уңайлы. Һәм буның 14-нче каунт дип язылган, әйбәт 14-нче дип. Үзе эрегенә. Тыгыз матур канва. Миңа оҡшай.
азак урынына халырмын, кызлар, шулай гына халып барам. Так, буны безнең сескелердин гүллемеһе тажыйны күрдегез кызлар. Хәзер икенчесен күрһәтәм. Буны пейзаж дип әйтәм икән. Менә беседка, ниндидер күл, эскәмгә, буны агыстары шыгында, бында да бер беседка, хукмак, бу хукмактың тирәгендә тик сескеләр төшерелгән. Миңа шуга нык охшагайны бу сюжет. Шуга мин аны яздырып алдым. Так, кайда асыла торган урын? Бына. Так, 14-нче каунт деген. Размеры 21 см, 35 см. Буны алдагыһы бит инде ул безнең йомры гөлләмә булгас, ул квадрат формасында, оның канваһы квадрат формасында һәм оның размеры 33-ке 33 см. Буныһы безнең 21-ге 35 см буласак. Панель була инде, озынсы панель. Так, флос усай. Нисек була английста? Дөрес нисек укырга белмәйм. Full stitch. Полный крест дип беләм инде. Тулы шакмак, ягъни шакмак менән сигергә. Менә 2-нче номердан башлап 29-нчы номерга тиклем. Так, French knots. Буныһы минең белүемсә французский узелки дип әйтәләр. Уны төйөр итеп сигергә кирәк. 1, 2, 3, 4. 4 төстө бит төйөр менән сигәсәк бит. Менә бында тулы шакмакты ла 2 кат мулина менән һәм француз төйөрсүктәрен дә без 2 кат мулина менән сигәсәк бит. Һәм back stitch, әлегеле баягы еп югертеп ситтәрен эшләп сыгу. Уныһы 1 кат еп менән башкарыла һәм безнең ул 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 төстән торасак. Буныһы авыррак буласак. Хәзер үк аңлашылып тора. Буны бу беседка, сюжет. Mana нисек матур килеп сыгаса ул кызлар. Әлбәттә, схема ялтырап торган кагызга төшерелгән. Шуңа күрә камерага ялтырай, һезгә күрүле уңайһызрактыр кызлар. Мин беләһегезме уны? Фотосалон бар, Радуга дигән безнең район үзәгендә. Шунда барам да, ошулардан төсле копия эшләттереп алам, ябай кагызга. Һәм ябай кагызда оның төстәре шулай ук матур булып күсә, әмма ул менә шулай ялтырап тормай күздә уртырып, ябай кагызда уны каравы еңелрәк беренчесеннән. Һәм ниндәй өлешен һинең сигеп үткәнһең, маркер менән яки ручка яки каләм менән һызып бараһың бит инде. Азак уның шул төсле копияһын ташлавыла ял түгел. Башкарылган кагызды алаһың, эшең бетте ташлайһың. Бу схемаң һинең таза кала, һәм һин уны киләсәккә хаклап алып куя алаһың. Бәлки кемгәлер кирәк булыр, бәлки кемгәлер тагы копияһын шулай эшләп бирерһең, теге бүлешерһең дип әйтәм инде. Шул кымһызланып өйрәнмәйек, башкаларга ярдәм итеп бүлешә белһәк бүлешәйек. Менә бында шулай карагыз әле кызлар, бында шулай 2 энеләре. Әмма 14-нче каунт. Буныһы ситләнмәгән. Күрәһеңме? Аверловы юк. Бына төстәр кызлар. Теге гына бордан хасты матуры калынгайны һамак. Менә икенче төрләре калынган. Әмма бында төстәр күбрәк. Бында 29 төс кызлар, күрәһегезме? Төстәре мулина озын, төстәре матур, йомшак, кызлар, күрһәгез. Тутып карай алһагыз тиргәндә. Йомшак кына ит менә шулай тутып карай. Йомшак. Менә карарга теләйм. Кызлар, менә карагыз әле, улар икеһенә лә cross stitch дип язылган, китме, кайтмы, кем белә бит. Бына
тышлыктары бер төрле. Әмма карагыз, мына бер планшетта нисек язылган? Cross stitch дип кенә бит. Арткы ягы апасып. Һәм икенче планшеткала Gonch John Sui White Color Cross Stitch. Күлмәгез миннән, мин ситил телен укымаганмын. Мына карагыз, монда бөтенләй башка фирма язган һәммәгәрәк инде, белмәйм. Иң мөһиме ептәре һәйбәт. Так, буларын ипләп кенә халып куяйык. Ә без һезнең менән кызлар хәзер башка сюжетты карайбыз. Так, мин һезгә волшебная игла дигән Ресей фирмаһыннан алган әтәс менән тавык йыелмаһын күрһәткәнем. Әтәс тавык себештер. Бана быел минең нишләптер шул әтәстәргә теге ябай кайдым гетел менән иткәндә безик китте. Мына мин үзем әтәстең яратам. Өйдә әтәс булһын, әтәс таңда кикереп торган, кыскырып, уятһын безне. Шул хәл миңа бик охшый инде. Тавык кыткылдаһа, әтәс кыскырһа. Һәм мин әлегә баягы шул AliExpress'та сукынып ултыра идем. Моны шу сюжет килеп сыкты, теге реклама булып. Бунда бит инде рекомендациялар сыга. Бuna был әтәстең хүрәте хас та безнең өйдәге әтәс инде. Хас та безнең өйдәге әтәс. Һәм мин уны заказ итмәенсә бер нисек тә түзә алманым, кызлар. Заказ иттем һәм карайык кына ниндәй йыелма килде миңа. Бына уның хүрәте. Аны Room дигән ниндәйдер фирма. Cross Stitch Bookmark дигән. Книга вышивки дигән һәммәк мәгънәле буламы? Шулайрак була инде. Бук китап. Маркет магазины бит. Cross Stitch вышивка. Магазин книг для вышивки шулайрак мәгънәле була микән? Кем белә, язып җибәрһәгез дә була комментарийларда. Һәм бына уның схемаһы, кызлар, карагыз. Алдагы йыелмаларның, набордарның схемалары ялтырак кагызда ине. Ә бу ябайрак кагызда ялтырап тормай, шуңа күрә күзе авырттырмай. Һәм схемаһы нык эре, карарга уңайлы. Бана ни дикән? Ох, матур да инде әтәс. Вот копия безнең әтәсе. Шуны кемдер килеп фото төшереп, шуның хүрәте буенча эшләгән тиеһе. Так, 1 ел, 2 ел, 3, 4. Менә 4 биттәшгән. Һәм бу наборда миңа ошо әтәстең хүрәтеннән башка тагы менә шу тире ягында булган билеттәре ифратны охшаны. Мистер күңелемә ятты. Һәм әтәстең басып торган ошо үләннәре лә төшерелгән бит әле. Кайһы бирләре шулай ук бар иде, матур әтәс сурәтләре, әмма улар менә шул тиклем үк матур түгелдәр иде. Бына бунда без карайбыз. Ключ дип әйтәләр инде. Нисек сигергә, калайрак итеп эшләргә шуны. Бына карагыз. Тулгынса язылган инструкцияһы. Һәм бында ла шулай ук инструкцияһы бирелгән. Ә хәзер без һезнең менән канваларын карайбыз. Карагыз монда нинди систем. Ага. Кара менән нисек матур. Һәм моның төсе канваның етен төсенә охшаган тибрәк язылгайны. Бежевый. Әйе. Карарлык инде нисек килеп сыгар. Әлегә тиклем мин тик мин ак канвала эшләгәнем бар. Һәм әле кара канвала мин эшләйм. Ага. Мондай канвала минең әлегә сиккәнем юк ине. Бар вроде. Юк, мондай да булмады. Юк. Тәүге тапкыр буласак. Ә хәзер бына мулиналарын карап үтәйек, кызлар. Мин быга тиклем мулиналарын асып карамагайным әле, кызлар. Бана бында запаска бер генә эне халынган, энеһе бәләкәй, кыскак.
Бұл 22-нче размер мекен. Ой, матурдар. Ай, тергенді. Парағы бәлі, тұтырға жұмшақ, шул тиклем. Эх, матур. Бәргебі ұрай. Қыздар, бұна бұл мулиналарды мен нехейет хүттім. Бұна олар бек көп. Көрәхедім олар одын көп. Һәм олар шул тиклем матурдар. Хатта бөлік хорығына түстім дә нисеме төсі бар бұнда. Ярым түстері тібетейінді. Бұна бұнда 22 түс. Һәм бұл планшеткала 29 түс айырым. Шул тиклем матур. Мына уларды һеҙгә ҡулығыҙҙа тотоп ҡарарға кәрәгенә ныҡ матур. Ҡыҙҙар, мин быларҙы ҡасан сигеп бөтөрмөн белмәйем. Сөнки әлегә минең тырышып эшләгән шул бер сюжетым бар. Унан һуң бит инде хәҙер ҡышҡа керәбеҙ. Әлеге баяғы ойоҡ баш, бейеләй, тәпешки бар. Әммә ошо наборҙарым ятһындар. Улар ашарға һорамайҙар һәм боҙолмайҙар. Иртәме һуң ваҡытында булһа бар, мин уларҙы сигәсәкмен. Так, хәҙер шәп кенә ошо наборҙа һеҙгә һөйләп үтәм дә, ҡыҙҙар, һәм шуның менән тамам булыр, сөнки видео оҙаҡ булып китте. Бына ошо сигеү һүрәтенә мин шулай уҡ күптән тәүге күреүҙән ғашиҡ булдым. Был Ҡытайҙа етештерелгән реплика тип әйтәйек. Буштан юҡҡа Ҡытайҙа сығармайҙарҙыр, сығарһалар, уларҙың быға хоҡуҡтары барҙыр моғайын. Шуға күрә башҡалар теге авторский набор түгел тип ҡайһы бер кешеләр баш тарта алмай, әммә һатып алмай тип әйтәйем инде. Әммә мин алырға ниәт иттем, сөнки мин был наборҙы интернетта оригиналында күрдем. Оригиналында уны Dimensions фирмаһы сығара. Был наборҙың исеме Белая молния, аҡ йәшен була инде. Әммә ул беҙҙең кеүек ауыл кешеләре өсөн үтә лә ҡиммәт, ҡыҙҙар. Үтә лә ҡиммәт. Әлбиттә, мин бер нисә мең торған сигеү наборын үҙемә һатып алырға рөхсәт итә алмайым. Ә бына Ҡытайҙа сыҡҡан репликаһын, әгәр дә тәҡдим бар икән, нишләп мин уны алырға тейеш түгелмен тигәндәй. Бигерәк тә был бит инде минең өсөн хобби ғына, минең күңелемә юаныс китергән, шатлыҡ китергән хобби. Шуға күрә мин уны һатып алырға булдым, һатып алдым, килгәнен бик оҙаҡ көттөм. Әлбиттә, быйылғы 2020 йылда мин уны сигеп өлгөрөрмөн дип уйламайым мин. Киләһе йылға ҡала. Шулай да мин уны сигәсәкмен. Ул бына ошондай тигр. Ул һыуҙан атлап килә һәм һыуҙы ошолай сәсрәтеп килә. Күрәһегеҙме, ни тиклем матур. Аҡ тигр, бына уның күҙҙәре нисек, күрәһегеҙме? Мыйыҡтары. Ә тигр нисек башҡортса була беләһеңме? Тигр була. Ул бер төрлө шулай матур ғына, йомшаҡ ҡына, һалмаҡ ҡына атлап килгән һымаҡ. Бер төрлө теге бесәй бит инде, ул йомшаҡ ҡына бесәй. Әммә бына күҙҙәренә иғтибар итһәгеҙ, тигрҙың күҙҙәрендә уның бөтә холҡо, ҡатылығы, шуға күрә миңә оҡшай инде, оҡшай. Ул ҙур сюжет, күрәһегеҙме, 6 бүлектән тора. Размеры ҙур буласаҡ аның. Бына уның нейҙәре. Тулы шаҡмаҡ менән сигелгән төҫтәре 29. Шулай уҡ француз төйөрсөктәре бар, шулай уҡ бэкстич бар. Бик еңелдән түгел, ауыр ғына буласаҡ бит инде ул. Бына бында инструкциялары. Размеры бына мин уны 14-нче каунтта яҙырып алғанмын. Бит размеры 44-36 сантиметр буласаҡ. Хәҙер Байрасылым, хәҙер минең уже улымдың сәйсәһе килде ахыра. Хәҙер һөйләп үтәбеҙ, сәйсәбеҙ. Так, бына ҡыҙҙар, ҡарағыҙ, ни тиклем күп мулины, күрәһегеҙме? Ҡара. Аха, 2 эне һалғандар наборға. Бына күрәһегеҙме, алдағы наборҙарҙа, плашкаларҙа күпме генә мулины бар инде, ҡыҙҙар, һеҙ күрҙегеҙ. Төҫтәре күп. Төҫтәре матур. 29 төҫ. Һәм бына күрәһегеҙме, ул мулины күп итеп һалғандар. Әлбиттә,
размері зор сигүлдің шуға не тиклем керек тулгансы башкарып сыгар үчүн шул тиклем алганда. Һәм бына уның канваһы матур, артык катыла түгел, йомшак һәм аерылык эшләнелгән. Телемдә тора, нисек тигр башкарса тора, не була, мен оныттым. Ну, ярар, ада әйтерһең. Сен оныткан. Так, хәзер тагыла бер сюжетты гына күрһәтәм дә, шуның менән тамам. Бүтән минең алынган яңа сюжеттарым юк кызлар. Так, бына был шулай Кытай репликаһы. Был Россия фирмаһы, Алиса дигән фирманың сюжетына реплика. Алисаның пионы дигән фирманың сюжеты, яңлышмаһам, пионы инеме, розовый пионы инеме. Әмма ул кызлар меңдән артык тора. Меңдән артык тора ул Россия итештергән ошо гыйлма. Кытайдарда мин аны 700 сумга яздырып алдым. Beautiful pink pill. Так, бұл шулай 14-нче каунтта эшләнә торган сөйгү. Уның размеры 48 см 38 см булса, ул зур. Һәм был минең Кытай набырлары арасында мин тәүге тапкыр яздырып алган, күрәһегезме? Канваһына хүрәте төшерелгән сюжет. Ягъни, уны сигү күпкә еңелрәк буласак, чөнки уның сюжеты канваһына төшерелгән. Бына ошындай процесстарды оста сигүселәр һәлак мактайдар. Еңел, уңайлы, схемага карап торырга кирәкмәй, ошнан гына караһаң да сигәһең дип әйтәләр. Бына уның теге ключ для вышивки дип әйтәбез, аскысы төстәрдең ни аңлатканы инде, билдәләнеше тулгынса ошонда ситенә язылган. Һәм шуннан карап, төстәрде хайлап, ниндәй символда, ниндәй төс менән сигәргә кирәклеген аңлайһың. Бuna карарбыз инде, нисек килеп сыгалар. Әмма минең үҙемә ныҡ оҡшай. Бына уның мулиналары. Ҡыҙҙар. Бына бында берене. Мин уны бер көн хатта сумкама һалып алғайным, юлда сигәм дип. Бына икенсене. Әмма мин юлда алып ҡараным, ҡыҙҙар. Юл өҫтөндә шундай матурлыҡты тотоп ултырырға сөйсем етмәне. Так, бына планшетка бередән башлайбыҙ бит. Бына икенсеһе һәм бына өсөнсөһө. Күрәһегеҙме? 43 төс ҡулланыла. Ҡайһы бер төҫтәргә өҫтәлмә мулины менә иң күп ҡулланылған төҫтәргә 11-нсе, 13-нсе һәм 30-нсы. Бына ошо мулиналар ошо сюжетта башҡарып сығырға тулыһынса етергә тейеш. Шул тиклем матур төҫтәр бына. Бик ныҡ матурдар, миңә бик ныҡ оҡшайҙар. Бына уның схемаһы, күрәһегеҙме? Бына 1 бит, 2 бит, 6 биттән тора ул. 3 бит, 4 бит, 5, 6. Иң аҙаҡтан бына ошондай һүрәт килеп сығырға тейеш. Һәм күрәһегеҙме, бында тик тулы шаҡмаҡтар ғына сигелә. 43 төҫ. Шуның менән минең һеҙгә һөйләргә наборҙарым бөттө. Һатып алынған башҡа наборҙарым һуңғарала булманы, ҡыҙҙар. Һәм был һатып алғандары ла мулайын миңә 2020 генә түгел, хатта 2021 йылға ла етер әле. Шуға күрә бик тырышып ҡул эштәре менән шөғөлләнеп, сигеп, һеҙҙең менән бергә серләшеп, кистәрҙе үткәрергә генә ҡала. Был видео һеҙгә оҡшағандыр тип өмөтләнәм. Берәй төрлө теләктәрегеҙ булһа, йәки нимәлер һеҙгә оҡшамаһа, комментарийҙарға яҙығыҙ. Беҙ Никай менән һеҙгә яуаптар яҙырбыҙ. Әйме, ҡыҙым? Әгәр ҙә нимәлер оҡшаһа ла яҙып үтегеҙ. Һәм мин һеҙгә тағы ла бер тапҡыр иҫегеҙгә төшөрөп үтәм. Был каналдың, беҙҙең каналдың иң төп маҡсаты һәм ниәте һеҙҙең менән саф башҡорт телендә аралашыу. Шуға күрә беҙҙең менән бергә булығыҙ. Халҡыбыҙҙың ҡул эштәрен, уларҙың атамаларын, шулай уҡ замана ҡул эштәрен һәм улар тураһында һөйләүҙе беҙ башҡорт телендә алып барайыҡ. Иҫке терминдарҙы иҫкә төшөрәйек, яңы терминдарҙы башҡорт теленә кертәйек һәм шулай бергә аралашып, кинәнеп, беребеҙгә терәк таяныс булып йәшәйек. Бөтәгеҙгә лә ныҡлы һаулыҡ теләйбеҙ.
Йортыгызга именлек, дөньяларга, илебезгә тынычлык. Хау булыгыз. Һау булыгыз.